Khulumkha. Chwng tini Khumulwngni motor stand o je press meet chwng je khaimani, abo aske karon khai Tripura Bonobasi Gram Mojdur Songhoni je Trade Union Act o obo registered. Tai Bharatiya Mojdur Songhoni kaisa affiliated shramik songothon. O songothon aske prai 2 bochor jabot bibhinno chini je para amchai rogo kam khai tongmani chwng bising bising ekdom interior area o. To obono twi chwng onek je samung khaima twi chwng nukha chini bororokni je asol tamo somosya, je problem bo jaga twi. Sorkar to actually thango phaio bongni borok kam khai tongo. Chwng naikha je chini borokni je aske 60-70 bochor bo chwng borok eki jagano klaijak. Oboni bagwi chwng uansugwi Tripura Bonobasi Gramin Mojdur Songhono kaisa chwng trade union ni registration da nawi chwng Bharatiya Mojdur Songho bai tuljagwi chwng kam khai tongo. Ar chini sobche chwng kaham chwng saimano je oboni bagwi je chini o songothon Tripura o chini borokni bagwi je mojdur, je sromik, chini sromikni bagwi kam khaina bagwi obono kaisa national level songothon. Obo chwng asha khaio bigoto dine chwng erom kuno songothon nukya khu je sromikno twi sudu sromik, chini je sromik tongnai, samung tangwi je chanai chini borokni bagwi alada bo chinta khai kam khaina motoi. Abagwi chwng Tripura Bonobasi Mojdur Songho chwng bigoto 2 bochor kam khai tongkha. Bigoto kam khaima pore chwng jetokguli somosya nukha, er bhitre chwng oro kormochari demand tongo, sromik demand tongo, obo twi chwng 15 dopha demand twi chwng agami 22 tarik CEO, Chief Executive Officer, TTAADC ni, bini thani chwng kaisa deputation rinai. O deputation chini 15 dopha dabi. O dabi rok chwng norok request khaio, norok 22 tarik chini oro kaisa gathering nai motor stand Khumulwngo. Norok o dino phaidi, chini je o dino je program, chini deputation program no ekta gathering nai, obo norok cover khai phaidi. To demand tamo, chini borokni twi demand, o dino chwng details alochona khainai. E bhitre teibono chwng bigoto dino je kam khaimani, oboni just kisa sai rio. Chwng bigoto dine health camp khaikha bibhinno area o. Lockdown period o chwng prai 365 family no chwng tran samogri mairum chana bagwi bebosta khai rikha chwng. Abo jemon bises khai chwng Dumbur, Dumbur chwng simi sudu North Tripura chhara baki protekta district o chwng kam khaikha. Abo chini abo chwng aswk din chwng social media bo use khaiya, kuno use khaiya, chwng simi kam no importance ri chwng kam khai tongkha. Chini ekta jinis chwng sob somoi muitu nama nangnai, hoito oneke question khai mano je Bonobasi hothat khe tamo biyangni phaikha tamo bo. Jehetu ADC ni chini 68% area no hilly ebong forest area. Chwng nijini chwng Bonobasi hinna kunu lachina kok kwrwi. Chwng chini tamo porichoi obo ya kok khai chwng chini borok tangwi o jaga no klaijak, chini borok tangwi develop wng maya. Tangwi aske 70 bochor chwng eki condition o klaijak, obono twi chwng kam khainai tongo. To chwng obono sentimentally, emotionally chwng kunu khaina naiya. Je chwngno kebo sanai je bukung bara, kebo je nana rokom sanai sentimental bhabe, chwng o jaga chwng thangya. Chwng nai chini borokno ekdom top to bottom, joto ekdom bottom to top jahate chwng tisa mannai, chini borok je tola klai tongnai, borokno chwng tisanai. Karon society je ekdom grassroot je tongnai, borok jotodin develop wngya, chini somaj kunodin develop wngya. Chwng jotono khaitu. Obono twi chwng nono, no tini oro news cover khai phaina phaikha, nono onek onek dhonnobad, hambai. Tai nono taisa koihor nongno, jodi agami 22 tarik norok taisa haino hai jodi chwngno chini o program no je gathering wngnai, je 15 dopha dabi twi obono norok cover khai rikhai. Chini hasteni joto borok sai manthu je chwng chini borokni bagwi kok bai simiya, samung bai chwng khaio. Karon obono Tripura o chwng je nukmani, chwng achaima hoite chwng nukmani, je obono prothom puila je chini sromik borokni bagwi kok sana bagwi deputation riwi chwng chini manthaino chwng sanna thang tongkha. Age khai sudu bukhuk bai saka phaikha, onek onek khaikha, chwng kono rajniti borok bai kwrwi, sorkar bai bo kwrwi chwng. Sorkar, sorkarni kam khainai, je sorkar sromikno twi kam khainai, chwng borokno support khainai, bono sohojogita khainai. Je sorkar sromikni birud khainai, o sorkar bai chwng kono din kam khaimaya, bini birud chwng khainai. Obono chini main motto. Chwng khai agami dino chini borokno bahai khe tisanai, obo chini main target. Ebong agami dino norok 22 tarik sai mannai je chwng tamo tamo demand narwkkha, norok o dino phaidi, norok thai taisa khulumma yapharo. Ar ani loge tini tongo chini Da Udoy, da tongo tei kisa. Hwnkhe chwng da oko, ei, Bahadur tongo, hwnkhe da Bapi tongo. Borok jotono Bonobasini kam khai tongo. Borok khai o jaga chini office Bonobasini plus o Bonobasi kaisa union je yapri, ei, kwtal je samung tangnai, boni kaisa oro office tongo. O jaga chini abo showroom kha, agami dino chwng orono head office khainai. Khumulwng hoitono chwng chini songothono taibo, etodin chini office kwrwi, tabuk orono chini office mankha, agami dino chwng o songothono taibo sribiddhi khaina bagwi chesta khainai, norokbo chwngno sohojogita khaidi. Baki je samung tangnai borok tongo jotono sanai, chwng norok phaidi, chwng bai milwi chwng chini kok baiya samung bai chwng porichoi rinai, obono chini main motto. Kaisa dabi. Chini 15ta dabi tongo. 15ta dabi norok bai chwng kok salainai, je gathering jephuru wngnai, o dino chwng salainai, tabuk advance nongno salia, nong taisa phaidi, phai chwng cover khaidi, o dino chwng salainai. Deputation samno rwjaknai. Deputation chwng rinai TTAADC ni je Chief Executive Officer tabuk tongnai, bono chwng yapharnai abo. 22 tarik 1ta ni chwng yapharnai, chwng program oro gathering suru wngnai 11ta ni simi. Rally rok khlaijaknai na? Rally khaiya, chwng direct oro gathering khainai. Jehetu gathering means obo chwngbo social distance maintain khaina chwng khainai. Jehetu COVID-19 choli tongo, obo maintain khai chwng khainai, abo rally bo khailiya chwng. Norokni o mothani ideology bo hai? Chini mothani ideology ekta no, je chini khai, "देश के हित में करेंगे काम, काम के लेंगे पूरा दाम।" Je chwng tai tamo sa? "चलो गांव की ओर, हमें फिर देश बनाना है, गांव को नई दिशा देना है।" Chini motto khai tek topisya bolidan bai, chwng kunu kebo bai songhorsho kunu chwng bisasiya, chwng je adai khainai chwng tek topisya bai chwng khainai. Chwng bisas khaio je "देश के हित में करेंगे काम, काम के लेंगे पूरा दाम।" Chwng kam khainai, je chini bagwi kam khainai, chwng bono sohojogita khainai, kintu chini je manthai chwngno ma rinai. Aswk din je wngkha wngkha, chwng sanai je chini manthai chwngno ma rinai, je rinai sohojogita khainai. Chwng obo haiya je oro phai simi chwng sentimentally, emotionally chwng thwngnai, erokom ya chwng kam bai porichoi chwng rinai. Government ni samung no tei kuno allegation da? Government ni samung twi chwng allegation bo jephuru chini sromik ni hite wngnai chwng question kwrwi. Jodi chini sromik ni birudde wngkhai chini question tongnai. Tabuk chwng kam khai tongo je guro government birud chini demand tongo. Chini demand obo alochona khainai chwng 22 tarikh o tisanai. Je question tongo, joto tongo chini abo government ni birudde bo tongo. Bigoto dine je sorkar khai thangkha, tamo khai thangkha, joto chini record tongo, chwng abo agami dine chwng abo tisanai. Apni bumung khe designation? Ani bumung khai Pranab Debbarma, Vice President, Bharatiya Mazdoor Sangh Tripura Pradesh, tai convener, chini Tripura Bonobasi Gram Mazdoor Sangh ni Tripura Pradesh ni. Mothani tei sabo designation? Designated, emne tabuk President Bapi Debbarma, ar borok khai o President Yapri je tabuk oro je unit tongmani, chini oboni unit no, tabuk khai Secretary Bahadur. Debbarma. Bahadur Debbarma. Khulumbai khe nono, onek hambai.